Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, apa kabar kalian semua yang dimanapun berada? Kembali lagi nih berjumpa dengan saya, tentunya masih di channel ini. Nah, seperti biasa, di mana setiap harinya saya selalu berbagi tips dan informasi seputar kesehatan dan juga kecantikan. Namun pada video kali ini saya akan berbagi tips, yaitu 7 khasiat rutin minum air jahe campur bawang putih, yang dimana Anda dapat mengucapkan selamat tinggal pada penyakit mematikan ini. Nah, seperti apa? Jika Anda ingin tahu, simak terus video ini ya, tentunya sampai selesai. Siapa sih yang tidak mengetahui kehebatan jahe dan bawang putih dalam mengatasi beberapa penyakit? Kehebatan jahe yakni memiliki senyawa bioaktif seperti sagual yang menunjukkan sifat antiinflamasinya. Nah, berikut ramuan tradisional yang bisa Anda racik untuk mendapatkan manfaat dari air jahe dan juga bawang putih ini. Pertama-tama, parut atau blender 250 mg jahe, geprek 3 siung bawang putih, kemudian 1 buah lemon dan juga madu. Nah, caranya, campurkan semua bahan dalam panci, kemudian kita rebus dengan 2 liter air sampai mendidih. Nah, kemudian kita angkat, lalu kita biarkan dingin dulu. Nah, setelah dingin, lalu tambahkan 2-3 sendok makan madu. Nah, kemudian ramuan siap dikonsumsi. Sedangkan dosis konsumsi ini, minum 100 ml ramuan ini setiap paginya sebelum sarapan selama 2 minggu. Lalu berjeda 1 minggu dan ulangi mengonsumsi selama 2 minggu lagi. Nah, lakukan hal ini 2 kali setahun untuk mencegah penyakit kronis yang dapat mengancam kesehatan Anda. Sedangkan khasiat ramuan jahe campur bawang putih untuk kesehatan seperti dilansir dari beberapa sumber, yaitu yang pertama, mengatasi batuk. Jahe dan bawang putih ini dianggap sebagai obat terbaik untuk mengatasi penyumbatan pada hidung dan juga bronkial. Senyawa utama dalam jahe bernama gingerol dan alisin dalam bawang putih bisa menjadi solusi batuk alami, sekaligus mengatasi gejala yang menyertai akibat radang. Kemudian yang kedua, meningkatkan aktivitas di ranjang. Nah, secara pengguna umum, jahe penting untuk meningkatkan sirkulasi darah, sehingga secara otomatis juga bisa meningkatkan rangsangan pria. Jahe dan bawang putih ini masuk sebagai afrodisiak dan sudah terbukti bisa meningkatkan gairah. Bawang putih bahkan telah digunakan selama berabad-abad sebagai afrodisiak dan dikenal sebagai peningkat libido dan stamina secara alami. Nah, selanjutnya yang ketiga, menyembuhkan sakit kepala. Efektivitas jahe dan bawang putih ini untuk sakit kepala sudah terbukti. Kekuatan antiinflamasi yang terkandung dalam bawang putih ini dan juga jahe ini juga bisa mengurangi ketidaknyamanan ketika sakit kepala, flu, dan bahkan sebagai solusi masuk angin alami. Kemudian yang keempat, perawatan penderita diabetes. Nah, jahe ini sangat baik untuk menurunkan kadar gula darah, di mana minum 100 ml jahe bersama 1 gelas air di pagi hari sudah cukup ampuh untuk mengontrol gula darah Anda. Ketika dicampur bersama bawang putih, maka tidak hanya gula darah yang bisa Anda kontrol secara baik, tetapi juga memperkuat tingkat insulin dalam darah yang sangat penting bagi penderita diabetes. Kemudian yang kelima, mencegah penggumpalan darah. Dari sebuah penelitian di Universitas Amerika Serikat, dibuktikan jika jahe dan bawang putih ini bisa menjaga kesehatan kardiovaskular, karena dianggap sebagai pengencer darah alami dengan cara mengurangi kepekatan trombosit untuk mencegah pembekuan darah. Selain itu, kombinasi kedua bahan ini juga bisa mengatasi masalah sirkulasi dan juga kolesterol tinggi dalam darah. Kolesterol atau LDL dan juga deposisi plak aorta yang berkumpul di dinding pembuluh darah bisa diatasi dengan kombinasi dari dua bahan alami ini. Nah, kemudian yang keenam, mengobati artritis. Jahe dan bawang putih bisa bekerja sama dengan baik untuk mengurangi pembengkakan dan juga mengurangi rasa sakit akibat rheumatoid arthritis. Dari penelitian terbaru dikatakan, jika campuran bawang putih dan jahe ini bisa meredakan gejala yang dialami penderita osteoartritis dan juga 74% orang yang menderita rheumatoid arthritis. Kemudian yang ketujuh, mencegah beberapa jenis kanker. Kanker kandung kemih,
kanker prostat, kanker perut, kanker payudara, dan juga kanker usus besar. Semuanya bisa dibatasi hanya dengan mengonsumsi campuran bawang putih ini dan juga jahe. Vitamin B6-nya yang ada di dalam dua bahan ini sangat penting sebagai solusi kanker. Sangat baik digunakan untuk menghindari efek samping akibat kemoterapi atau obat-obatan. Nah, baiklah pemirsa, itulah tadi informasi yang bisa saya berikan pada kesempatan kali ini. Semoga bermanfaat buat kita semua dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.